Da kado ko central committee hoy ladakan etom lang sitong don lo lase etom killing pulote etom kachingi sap ala makam etom chini nete ajata etom chethan tekelo nasi killing nokhum killing tum kona pensi kiplang ma kupusan si na etom ban killing congkret tota kipuma Hah? Ante happening ke pasta bunai nahi Ini Killing Nokhum as a 3 PM ahin pen Hamren Phongjangre Sarkari gangbra hem longsi nilitum Central Executive lapen kung chingsai Amei dak sinilitum padoiglo pen jasamet pet pini nilitum dak Killing Nokhum Central Committee ke doan lapen tum killing lindokpo meji pen danglok Sarkari gangbra doan pen nilitum pini ke chingwai kala halo morning suri hinira ingkoda trok labangso ningkan se kamai pi haden arong bhekiling arong ke padoji aphan chirung cherek pendanglok armu ke pachetong nangji aphan si pinil tum chingbai lo penan pas tame dhenambo ko sansi pangchoyima laso phan si pinil tum dak chingbai lo penan pas tame nilitum Killing Nokhum atum methanga purkimodo lahaya purkimo pendanglok ketarlip kapleng dam hu nelang setame tarlip pon bom lo pen kenangan kepleng pon setek long si pini Nokhum Amei padolam thik landal